Karbi Sengkan Kimi Katalon ajaimek kepaman pon. Lasonsi pini niphai 1 Thangthang 2026 Hidipi Longbui Timung arong along ningkan hini kechok Karbi Sengkan Kimi katalon pon. Lapen anparta kechengsi la dondori kangpupon lake alohi aman pen nangchetongdun KAAC Labour Board Chairman Khorsing Timung pensi dondori ingpuponlo lapen adunthu lama kangthur Reception Committee maiphu pensi ingpuponlo. Adunthu tirim kangduk mate tirim chekimo asai sitame dengponlo. Lapen det aphi hambi kepathu sonsuri kachevung bathali ke-ap Premjam Khila sitame pini bangso Karbi Sengkan Kimi karcho along bipon. Ui kimi aphan kethan pon, ui kimi aphan kepaye pon, bate kevung tekang koson ma, koson chong chenglang ma, bate kosonsi phi atirim phu tirim karcho pon ma, labang ke kenangsot ilitum Karbi atum ke, asu atum ke, urang him, lapen atum kenangsot lo. Lasi, karki kephulo ta kosonsi karki kephulo nangji ma, lahai ta than pon nangji. Rong asor aphan, osomar aphan ta, isupo aphan than pon nangpo. Lason helo pu karki nangji, ba lason helo pu itum horbong anam, he hema nangji pu nangji ke. Lason helo. Lahai te ilitum than pon nangji. Lake okor lili lagi polang kalilo. Lake ha phisa phusar pen ta ilitum ke son suduk. Lasi lahai te chethan chepangrum nangji, chingrum nangji, lapen hui kimi atum aphan kosonsi chong chenglang. Lapen thu Kavaram Taro arong sitame ningkan 11 kechok katalon pon. Lasonsi kaprek kaprek ahavar along sitame paman pon. Labangso karcho pon along rong isi cherap chetosi bangso Sengkan Kimi karcho ajaimek paman pon. Lapen adunthu Kavaram Taro arong along sitame puthot rong rum kachingthur nangji pura KAAC kachari atum aphan rong asar pen choningri do. Borjan pen ilitum apherangke Biren Tero nangkepale abirta, Time News Diphu. Chorolo, media ahin pen nanglitum pini labangso Karbi Ningkan Kimi Katalon labangso achatai along nangchetongdun thek apot nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo. Lapen ningkan kimi ahirjume Karbi solangdo arat atum aphan ta neli ahin pen mate la pini Kavaram Taro arong Youth Committee ahin pen sitame nanglitum aphan ta hirjume nangpajir-iklo. Penang pen nelitum ingdeng 11 an kechoklo Karbi Ningkan Kimi Katalon. Labangso nelitum arong kadokave rong arat chingrum pensi nelitum labangso talon ponbomlo, pining ta lasi pining ta kechun asonsi chetheklonglo. Ahom parok pupe monit chingvui bonsitame nelitum kadokave chirum cherok pensi pini labangso asai angdeng pachun. Constituency ke Borjan. Oh, Borjan homosti si purilo nelitum ke. Constituency abang ke. Tangte dak nanglitum pini Karbi Sengkan Kimi Karcho arni ahut nanglitum arong pen KAAC kachari atum aphan nanglitum ahin pen development aphuthak kachiningriji ason do ma? Oh, lalo, nelitum ahin pen, nelitum ladak man kedo Borjan homosti EM aphan nelitum chophalo. Sitame alangli apor keduri pen nangchetongdun thekthudet asonsi itum thekponlo. Sitame alangli nangchechak jongsi apor do pulote nangchetongdunji pusi nangchechaklo he. Lasi nelitum ahin pen kachiningriji ara alamthe abang ke lapu lo, nelitum rat sanam tovar alamthe ta do, tovar la PWD nanglitum theklong pulo, laso tovar non ta klemklelang, non hejong la sand graveling thokchom asonsi theklonglo he. Sitame jongsi la tovar nangsemar bi asonte itum rat rong rat atum kemang alam le he. Labang asonlo. Pen la nelitum dak la, nelitum ladak open stage lo, ladak boundary wall ave. La jongsi boundary wall nelitum aphan council ahin pen nangrap ponthek pulote itum suri suri solo pajir. Choro lo dak nangchetongdunpo. Lasi pini Karbi Anglong angkang isi rat kachiningkon Sar Tuliram Ronghang lapen Borjan MAC Surjya Rongphar sar ke hai itum nangcharipon ateng All Karbi Anglong isi singkan kimi aphan holiday nangpipon puta isi choro alam ke. Lasi laso ateng pen pachetongdun si nelitum sitame rong soso don 25 vet pusitame ningkanvang ason iso ejang atum ba oso kipi kithi atum ning cheparongji mate singkan kimi pu isi rong soso town adung pusitame nelitum Karbi arong dolang pu itum asim sa chepaklang lo. Lasi kadokave aphan sitame solangdo Karbi arat ba nelitum rong isi rong pu isi Karbi atum aphan sitame singkan kimi akardom pajirlo. Lasi kadokave sitame son singkan kimi ba nelitum Karbi aron arang atang pen an ke rong soso pusitame chepachunponbom nai, cherap chetu dobom nai pusi neli ahin pen kadokave rat aphan message pilo. Neli men? Neli men ke Harsing Kitaro pu, rong ke Harni Taro, dak Kavaram arong asar.